Uthi ngenze njani kule chapter, dala sifike kanjani? Shuthi lento ayisipani, noma ungahamba akusenani. Ay, ungahamba mahala, asikho isidingo samagama nenhlamba. Noma lento singayivala uma sobona abanye kuthi ko ungamasha. Uma kuphela uthando, kuphela imali, akekho ngakudidisa. Awufuna taxi, awufuna Uber, ufuna bamabhima. Ngoneni, ngoneni, ngikhathele uxolisela into engingayazi, ayingeke. Noma ngakuluza, angeke ngikade sengikhathele ukukuluza. Ay, just in case mawubuya kuzobe khona uyena ozobusa. Ngeke ngincike mina, ngeke ngincenge, ngeke ngincike mina.